Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an naghahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Okay, hala, panhunahuna na kita. Ngadi kita hini nga baga mapasuya na nga isyu nga baga ginhihimangrawan, labi na inin pamulitika yana, ha? Atubangan inin krisis, atubangan inin kakurian, adi nanbubuthon na ini nga mga istoryahon. Yan, ha? Ada nahingadayan ini nga, kay labi na nga maabot an eleksyon han barangay, ngan maabot la iton eleksyon yana nga 2028, di na maiha. Ada kay ginhingadayan ini nga pagtaga party list. Ano ba gud man kuno ini nga party list? Para ba ini hiton katawhan o para ha sistema? Pastilan, ano, ha? Well, hunahunaon daw naton. Ini nga komentaryo, diri ini kay pag-akusar, ha, hin bisan hin-o, kundi usa la ini nga panlantaw, ini nga baga ginhurimangrawan yana hiton katawhan. Usa ini nga pag-usisa, pagpanginano, ngan pag-awhag hin tinatawag nga klaro nga transparency ngan hin accountability. Labi na ha paggamit han gahom ngan sistema han gobyerno. Hunahunaa daw naton. Iginbutang ini nga sinising pa party list system. Ini nga pagtaga-sistema han party list. Iginbutang ini dida hadton aton 1987 Philippine Constitution. Ha? Ug ano an purpose? Agod matagan hin boses adton mga sektor nga kulang hin representasyon didto ha Kongreso. Mga sektor sugad hadton mga mag-uruma, aton mangirisda, mga kababayen-an, mga trabahante, ug mga ordinaryo nga Pilipino. Hadiin an tumong unta hini para magkaada hin boses adton waray boses dida ha Kongreso. Pero panhunahuna daw kita. Ha paglabay han panahon, nagbag-o ba an direksyon? Kay yana, may mga pakiana nga diri gud naton ini naiiwasan. May pakiana nga an party list ba para daw la kuno gihapon ba ini hiton marginalized? O nagin usa na ngani ini kuno nga agianan han iba para makasulod ngadto ha Kongreso? Wow. Well, hunahunaa daw. Importante liwat ini nga punto tikang hadton desisyon han Supreme Court pinaagi hadton jurisprudence nga GR number 203766, petsado Abril 2, 2013. An desisyon ini han Supreme Court case han party list nga Atong Paglaom versus Comelec. Yun, ha? Ha simple nga pagsabot dida hini nga jurisprudence, ginpahayag han Korte Suprema nga diri na la kay marginalized groups an pwede umapi hiton party list elections. Pwede na ngani liwat an tinatawag nga national ngan regional parties, bisan ngani kon diri hira marginalized. Ngan an nominees diri na kinahanglan nga tikang pa mismo ha marginalized sector. Basta may-ada la hira adbokasiya nga ginrerepresentar. Pero kon kuan ini, kon so sectoral party list, ada didto la ginre-require nga may-ada ini connection hiton tinatawag nga sektor. Pero aton hunahunaon ini, ano man an nagin epekto hini nga desisyon, syahan. Ada kay ginpahalawig an portahan han party list system. Ikaduha, mas damo na an pwede sumulod. Ikatulo, mas damo na an pwede magrepresentar. Pero kasabay hini, ha? Ada kay mas damo na liwat an pwede makagamit hini nga sistema para hin lain nga panuyo. Hunahunaa daw. Diri kita nag-aakusar hin bisan hin-o. Pero diri liwat naton maika o malikyan an siring pa realidad nga nakikita hiton publiko. Ada, may-ada mga party list yana nga igin-uugnay, igin-link ngada hin mga establisado nga mga political figures. May-ada mga nominees, ha? Nga may-ada existing nga influensya o koneksyon ha politika. May mga grupo nga pastilan, diri klaro kon ano gud an sektor nga ginrerepresentar nira. Ada kay ini an obserbasyon nga nakikita hiton mga Pinoy ni Juan de la Cruz. Diri ini akusasyon, kundi mga isyu ini nga ginpapakiana han publiko. Well, hunahunaa daw naton. Kon an usa nga sistema ginhimo para hiton mga kabus, ha, marginalized, nagiging accessible na liwat ini hiton may gahom. Ada masugad niyan ini nagbabag-o an espiritu han nasabi nga balaod. Kon an representasyon nagigin extension na hin naeksihir nga mga political influence, ada ano an resulta? Ha? Nawawara ba an orihinal nga katuyoanan hini? Ay, nako. Wow! Wow ka la, Hudo, ha? Adi na, kuan na kita. Easy, easy. Sige, sige, sige. Di kita maduro hini, ha? Ada, hunahunaa daw naton, mga kapatid, kuya, mga ate. Ini nga party list, Budoy Cala, dako baya ini iton papel ha Kongreso unta. May-ada hira boto. May-ada hira pondo. May-ada hira impluwensya dida hiton paghimo hin mga palisiya, policy making dida ha Kongreso. Pero an pinakaimportante nga pakiana, amo ini. Naabot ba nira, ira ba naabot an ordinaryo nga tawo? Nabatian ba an boses hini nga ordinaryo nga tawo didto ha Kongreso? Well, hunahunaa daw naton. May-ada gud man liwat party list nga klaro an serbisyo, ha? May-ada nira klaro nga programa, klaro an impact, an epekto. Pero may-ada liwat dida iba nga mga ginpapakianhan hiton publiko kun ano gud an ira panuyo. Kun, di ba? An ira kaklaruhan hiton ira sektor, ano ba gud an ira adbokasiya? Klaro ba an tinatawag nga accountability? Well, hunahunaa daw naton, ha? Bangin liwat diri problema an party list system mismo, ha? Kundi, an problema amo iton an pamaagi ha paggamit hini nga sistema. Kay bisan ano hin ka maupay hiton sistema, kun diri naton ini mapanginano, mabantayan, ada kay pwede ini gamiton hin diri angay nga mga buruhaton. Ay, nako. Easy, easy. Well, bangin panahon na liwat para ayuson naton ini nga sistema, an pagtaga-party list. Diri para magdaot, kundi para magin mas patas ini ngan mas klaro. Paano? Di, istriktuhan naton iton kalipikasyon, ha? Pwede liwat naton siguruhon an tinuod gud hini nga ginrepresentaran, an iya tinuod nga representation. Ngan natural, paigtingon naton an transparency, ha? Hunahunaa daw, kay an tinuod nga demokrasya, diri la tungod ini hin pagdaog hin eleksyon, ha, mga kuya ug ate, kundi ha tinuod nga representasyon. Ay, nako. Well, ha pagtapos, kun ini nga aton party list, nagigin dalan ngadto hin gahom kaysa magigin tulay hiton katawhan ngadto ha Kongreso, ada bangin ini naton kinahanglan nga panginanoon. Diri basi rub-on naton ini nga sistema, kundi basi naton igtama an sistema. Well, ini an hunahunaa daw para hin mas matin-aw, matinud-anon nga serbisyo. An iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service, nagsisiring, hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Swabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Swabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Itong pasalubong ng bayan, iba't ibang pagpipilian. Hinihintay ng buong pamilya, ang paborito ng buong bansa. Basta uwian na, huwag kalimutan na mag-Dunkin', Dunkin' Bites. Pagkauwian na, siguraduhin na Dunkin' ang dala. Dunkin', Dunkin', Dunkin'. Dunkin', Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Okay, mga kasangkayan, mga kuya ug ate, mga kaboses, mga kapamilya, kapuso, kaugop, ha? Ada kay amo to an aton Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Dinhi ha B107.9. Simulcast, Dream Radio 99.9, ngan ha Kaboses TV Leyte. Alright. Ngan bueno, ini gihapon an iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service, nga nagpapasalamat han iyo mga pagduyog ha akon dinhi hini nga aton programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. And as usual, I would leave you with the, siring pa, the message that we should stay safe, stay healthy, and of course, God bless us all. Babayu!